Чыл санның 22 мартында часхы кӱннерінде тадарларның ӱлӱкӱні Чыл пазы. Тоғазығ Наа чылдаң часхызын хысхыдаң нимес, хайди Европада традициялары, палғалысхан мының алнындағы сағыстардаң постаң, хайди чыл тӧреенең чуртапчатхан ӧлче. Тимненчелер ӱлӱкӱнге юртада, аарларынаңар тусхах чыыл парған пір чылға. Хахтаннар, аарланнар кип-азахтарда иргі. Наа полза, нааны кисчеңнер. Наа чыл кӱнде столға турғысханнар наа хайнаан ит паза сӱт. Пасталған наа кӱлет наа ырыснаң, часканаң. Иди алғыстаннар Чыл пазында. Кізілер сыйлааннар сыйыхтар, аарлығ сыйыхтар полғаннар, пос холдаң иділген. Аннаңар абалары оолларынға тимнееннер кожаны аңнапчатхан ухча, ипчілері тимнееннер, тіккеннер кисеттер, палғааннар поястар. Ӱлӱкӱн пасталча кибірдең: сек, сек, хам азырапча от ээзін. Кізілер сурапчалар ээзідең пай тамах. Чыл пазында ӱс от кӧйдірчелер. Восток сархинда оттаң сурапчалар часхы чуртасты. Юго-запад сархинда кӧйдірчелер от чиис идерге, хой идінең улуғ хазанда. Север-западта кӧйдірчелер от харах чаламаны кӧрдірерге. Хара чалама санапчалар чабыл ээзі. Кізі палғапча ӱс пағ, ирткен полчатхан полар ағырығлар, хомай нимелер. Хара чаламаны ӱртепчелер отты, отты прай хомай кӧйпірчелер. Анаң соонаң хам ӱртепче хамысты ирбен одын, паза ыстаң кізілерді ыстапча. Хара чаламаны паза ах, хызыл, кӧк чаламаларды палғапчалар ах хазында. Ах чалама — ах сағыс, хызыл — ол кӱн чылығ. Кӧк — ол аяс тигір, палғалыс космостың, тигірдің, чылтыстардың. Ах кӧксіне синің ах чалама, ит полчатхан тигірді кӧк чалама, кӧйчеткен кӱнге хызыл чалама. Алғыс ползын кӧрігҷілерге, алып киліңер. Хакасия ӧрінче аалҷыларға. Тоғынғаннар Бахтина Кристина, Гончаренко Алёна, Иридекова Изабелла, Нестерова Карина, руководитель Старкова Ирина Анатольевна.